Kuv zoo siab hnub no kuv hnov nej cov Hmoob Meskas sawv daws hais txog ntawm peb tus tub Hmoob Muas ntxawg mus yuav poj niam Hmoob Nplog nyob tim Pab Qab, Npab Yos. Kuv hnov koj hais ntau ntau kawg los lawm. Kuv hnov nej cov Hmoob Meskas hais ntau kawg lawm. Kuv hnov Hmoob Nyab Laj hais ntau kawg lawm. Kuv hnov Hmoob Nplog los puav leej hais ntau ntau kawg lawm. Nyias hais ntawm ib yam. Yog sawv daws muab qhov teeb meem no coj los hais zoo li luag hais tias muab Ntxawg thiab muab nkawd ob tug no coj los nraub qaum coj los ua liaj noj na, sawv daws na. Kuv hais li no xwb kawg nkag siab lawm Hmoob Pha La Peb. Kuv tsis yog tawm tsam koj na, kuv los nrog koj sib debate txog peb Hmoob Meskas tus poj niam raug neeg coj mus tua tsis lawm. Qhov no kuv mob siab kawg kuv na. Tiam sis kuv twb nrhiav tau tus neeg tua ntawd yog leej twg na, hais Hmoob Pha La Peb. Kuv hais koj na, yooj yooj yim xwb na. Yog leej twg? Yog nws tus hluas nraug coj tau tsib tug phooj ywg tuaj mus thiab coj nws tus niam hluas tuaj mus hu nws nraum phab ntsa ntawm lub qhov rai nws pw. Hmoov tsis zoo, Ntxawg ho tsis pw nrog nws, Ntxawg ho pw sab nraud. Yog li ntawd Ntxawg thiaj tsis hnov. Ib qho los Ntxawg nyuam qhuav mus txog, Ntxawg ruab hnub ua hmo ntuj, hmo ntuj ua ruab hnub ua neeg fim feeb no na, ces thiaj li tsaug zog heev thiaj tsis hnov. Yog li no Ntxawg tus poj niam thiaj li kab taw mus. Muaj ob nqe lus hais no. Nqe ib, tsis pub nqa nws poj niam, Ntxawg tsis pub Ntxawg poj niam nqa lub xov tooj. Ces thaum no nws paub, nqe ib na, ces nws thiaj li hais rau nws tus niam hluas, thiab nws tus niam hluas yeej paub hais tias nkawd yuav los mus pw rau qhov twg na es Hmoob Pha La Peb. Vim thaum Ntxawg nkawd yuav los, Ntxawg nkawd yeej qhia tas hais tias nkawd yuav los pw ntawm Ntxawg yawm txiv, tus tij laug yawm txiv no. Ces tus niam hluas yeej paub tas qhov no. Ces qhov ib, yog Ntxawg tus poj niam tsis tau nqa lub xov tooj lawm ces Ntxawg tus poj niam twb vam pheej rau Ntxawg nws tus niam hluas tag hais tias, ib tsam na, koj hu rau kuv tus hluas nraug na, hais tias kuv mus yuav txiv Hmoob Muas lawm, Hmoob Meskas lawm no xwb na. Qhov ob, ces yog nws tsis tau vam pheej rau nws tus niam hluas no ces thaum nkawd los mus, ces yeej qhia meej meej rau niam tais yawm txiv Hmoob Kwm hais tias yuav los mus pw ntawm Ntxawg yawm txiv, nws tus tij laug yawm txiv, yog Ntxawg yawm txiv ib yam. Ces lawv tsev Hmoob Muas, lawv tsev Hmoob Kwm no yeej paub tag. Tiam sis Ntxawg niam tais yawm txiv no, nws tsis tau vam pheej thiab tsis tau xav hais tias yuav tsis pub kom ua nim no tus hluas nraug paub na, thiab tsis pub kom tus Hmoob Muas paub tias nws muaj hluas nraug. Nws thiaj hais tias tus me ntxhais 14 xyoo yeej tsis tau tham ib tug hluas nraug li no. Ces thaum no nkawd thiaj los pw ntawd. Kuv hais qhov ib tas lawm na, ces qhov ob no ces thaum Ntxawg nkawd twb los lawm, ces Ntxawg, nws tus niam hluas mam li hu rau Ntxawg poj niam tus hluas nraug tias, Ub, Maiv mus yuav txiv Hmoob Meskas lawm no na. Thaum no tus hluas nraug thiaj mob siab, tus hluas nraug thiaj tuaj na. Tuaj ces thaum tuaj nug qhov tseeb ntawm niam tais yawm txiv ces niam tais yawm txiv tias, Ub, mus yuav txiv Hmoob Meskas lawm tiag no na. Niam tais yawm txiv tsuas hais li no xwb, tsis tau muaj pheej dab tsi na. Ces thaum no nws tus hluas nraug thiaj li khoo nws tus niam hluas no, coj nws tuaj soj thaum tsaus ntuj, saib nkawd pw li cas pw li cas, nyob qhov twg. Tiag tiag lawv yuav soj, yog hais tias Ntxawg, nkawd, Ntxawg tawm nraum zoov lawv yuav muab Ntxawg tua na. Tiam sis phau di Ntxawg ho muaj hmoo los ho tsis muaj hmoo ces tsis nrog poj niam pw no na. Ces ib qho muaj hmoo ib qho tsis muaj hmoo na. Ces nws tus niam hluas thiab nws tus hluas nraug no yeej paub tias nws pw ib leeg hauv txaj lus. Ces nkawd rov qab loo los, los nkawd tsis los, ces nws thiaj li hu kiag rau nws plaub tug phooj ywg. Ces lawv thiaj muab nws tus niam hluas khoo kiag tuaj thaum 3 moos sawv ntxov, tuaj hu, tus niam hluas hu na, phooj ywg Hmoob Ais Pha La Vej. Ib tug ntxhais 14 xyoo los ib tug ntxhais 18 xyoo los xij, peb yog txiv neej yawg laus los xij, yog nyob nyob ais npaim 3 moos sawv ntxov es muaj neeg tuaj khob qhov rais, koj puas qhib no mas Hmoob Pha La Vej? Nyob Meskas teb los koj tsis qhib na, nyob Nplog teb los koj tsis qhib na, qhov twg los sawv daws yeej ntshai na. Mas nws yog nws tsis ceev faj txog qhov no. Ces qhov ib kuv twb muab hais li, yog hais tias nkawd niam laus niam hluas yeej vam pheej coj nws tus hluas nraug tuaj no ces hais tias wb yuav, koj tuaj, kuv yuav tuaj, kom koj coj kuv tus hluas nraug tuaj ntsib kuv thaum no thaum no no ces nkawd, nws qhib tau los mas txog lub caij ntawd nws yeej qhib qhov rais xyuas saib lawv puas tuaj los tsis tuaj tas zaj tas zog na. Qhov no yog qhov ib los. Ces qhov ob ces yog qhov kuv hais no. Ces tus hluas nraug lawv muaj tsib leeg thiaj li tuaj kom tus niam hluas hu. Ces thaum hu ntawd ces nws hnov lub suab yog nws tus niam hluas na. Ces nws thiaj li paub tias, o, yog kuv tus niam hluas. Ces nws thiaj li qhib qhov rais mus. Qhov ob na, mas yuav yog qhov ib ntau dua. Qhov ib no mas nws yeej teem rau nws tus niam hluas kom coj nws tus hluas nraug tuaj, es lub sij hawm ntawd kom lawv tuaj lub sij hawm ntawd es nws thiaj li tawm tau. Tiam sis yog ua li cas nws ho teem hais tias tuaj es nws tawm tau nws khiav no mas, ais Hmoob Pha La Vej, qhov no ntshe nws yuav tsis ua no na. Vim qhov hais tias thaum Ntxawg lawv mus hais tus Ntxawg poj niam no na, mas Ntxawg them ib phav na, ib phav no tsis yog tau them, tsis tau them rau niam tais yawm txiv os. Ib phav no yog them rau tus pog Hmoob Lauj na, peb tus pog ntawd na, nqes tes nqes tu nws hlob li ntawd xwb na, mas Ntxawg thiaj them ib phav rau nws. Ces npaj no coj los peb tag kis mas tuaj ua tshoob, ces Ntxawg mas them ob phav thaum ua tshoob no na tas, ces Ntxawg mas them ob phav no na, mas twb tsis tau them li os. Mas qhov uas them ob phav ua ntej no mas nej sawv daws paub tsis meej, mas tsis yog li ntawd. Peb tag kis tuaj hais tshoob, ces Ntxawg mam li yuav them ob phav vim Ntxawg los Ntxawg tsis nqa nyiaj los. Ces mus txog Meskas ua tshoob tag es Ntxawg mus txog Meskas mam xa ob phav los ntxiv no na. Ces tag nrho yog tsib phav. Thawj phav ntawd mas yog muab them rau tus pog Hmoob Lauj uas thaum nws txiv tuag lawm es nws niam khiav los yuav cov Hmoob kwm ntawd lawm na, es niam, tus pog tu nws no na, ua nqi tes tu nws no na. Phav no mas yog tus pog ntawd tau lawm os, niam tais yawm txiv tsis tau na. Ces thaum peb tag kis mus hais tshoob no ces mam li them ob phav. Ces qhov ib ntau dua, yog qhov ib, ces yog coj tus hluas nraug tuaj, ces tus hluas nraug yeej, thaum nws tuaj nug niam tais yawm txiv na, ces nws yeej paub meej hais tias yuav txiv Hmoob Mes Kas lawm thiab. Ces nws npaj nws plaub tug phooj ywg no nws tuaj thiab, coj tus maiv ntawd tuaj, coj nws tus niam hluas tuaj. Tuaj thaum ntawd ces tuaj hu ib yam, ces nws thiaj npaj lub sij hawm ntawd hnov, ces nws thiaj tias qhib qhov rais, ces nws thiaj tawm mus nrog lawv mus. Tab sis nws tsis xav txog tias lawv yuav muab nws tua. Tus niam hluas los yeej tsis xav thiab no. Ces lawv thiaj coj nkawd mus. Ces thaum coj mus yuav muab, lawv muab nws mos ntawm ua deb ua npua ntawd na, ces tsis zoo li tus niam hluas xav lawm. Xav hais tias ntshe yuav tsis ua li ntawd. Ces tus niam hluas yuav qw yuav pab, tiam sis muaj ob tug los muab nws pom qhov ncauj kiag, tuav tes tuav taw kiag, yog koj tseem qw thiab peb muab koj tua tib si nrog. Ces nws ua tsis tau li cas. Ces lawv thiaj muab nws tus laus ua deb ua npua tag, lawv thiaj muab lov caj dab, muab ntaus caj dab, tes ob txhais tes dam tib si na. Ces lawv thiaj muab ntsia hlau coj los ntsia rau ntxawg poj niam lub cev tib si na. Tsis yog hniav tod, yog xuas ntsia hlau ntsia, cov ntsia hlau yeej tseem nyob tib si no, xuas ntsia hlau nkaug no. Ces lawv thiaj khoo nws tus niam hluas los tsev, tsis pub hais tawm qhov no li. Ces thaum 3 moo ntawd, ntxawg thiaj li, ntxawg niam tais thiaj li, thaum tuaj hu no mas niam tais yeej hnov na, hnov hu, ces hnov qhib qhov rai mus lawm no. Ces ntxawg niam tais thiaj xoom xais na, ntxawg niam tais thiaj li los tsa ntxawg ces thiaj qhib qhov rooj mus saib thiaj pawv lawm ne. Qhov no tseeb tseeb li ntawd na, ais Hmoob Pas Las Ves. Ces thaum uas 3 moo khawb sawv ntxov ntawd ces nkawd mus saib tsis pom lawm ces nkawd, ntxawg thiaj li hu xov tooj rau niam tais txiv Hmoob Kws. Niam tais txiv Hmoob Kws nkawd tuaj tam sim hmo tag kis ntawd na, tuaj ces lawv mus nrhiav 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 nrhiav, yuav kaj ntug nrhiav tsis tau, ces lawv thiaj tso tseg kaj ntug ces hu ces lawv mam li, niam tais txiv Hmoob Kws mam li txhij neeg tuaj mus nrhiav. Ces tuaj mus nrhiav ces tus niam hluas twb paub tias tuag qhov twg na, ces tus niam hluas lawv ua txuj nrhiav ib hnub ntawd tsis tau, ces yuav tsaus ntuj na, tsis yog ob hnub li lawm, ib hnub yuav tsaus ntuj ces tus niam hluas thiaj li ua txuj mus txog qhov uas thaum uas sawv ntxov ntawd nkawd coj ob niam laus niam hluas mus ntawd. Ces tus niam hluas thiaj ua txuj tias kuv nrhiav tau nyob ntawd tuag ntawd no na, li no na xwb na. Ces tam sim no tus tub sab ces yog tus hluas nraug, ces thaum uas nrhiav tau tuag los no lawm no ces niam tais yawm txiv Hmoob Kws mas